Martang yang mahita, dame di debatana sumurung sen saluhu naroha, i mana mangaramoti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluna, barita nauli nagabihatan debatari kita, i mana tersurat di buku Evangelium Markus bidusia ayat 21 ayat sia, tangihok kamu mahatani debata. Dungi salpu onom ari diarahun Yesus masih Petrus, si Jakobus do si Yohanes. Ditugi homma nasida nakok tusada duluk natibon tunasuhi olan nasida gabe mubama rupana di ida nasidan. Gabe marsilama akka ulusna botar sahali na sumud dapot botoon ni panucci di tanoon mambahin botar songuning. Dungi di ida nasida ma si Elia rapdo si Musa nama katay do nasida do Jesus. Gabi si Petrus ma makuling Jesus. Guru dengan nai di son. Hupauli hami ma di susada di son sopo-sopo tulu, sada di ho, sada di si Musa, sada di si Elia. Edang di boto nanido nai. Aitung hatahuton situtudo nasida. Jala Roma obun sada mangalingkumi nasida. Laos makuling masuara sian bagasan obuni didok ma odo anak hakolongakku. Tangihok kamu ma ibanang. Alai dinamai na nasida dang agya ise bedi ida. Sasada Jesus do akuk nasida. Jadi laut tuat sian duluhi di popai manasida unang di pajojor nani ida nasida itu halak. Ia so jolo hehe anak ni colom mai sian namate. Ido sahana. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Adong masada barita namardonga poda. Buido kiok alay buidao. Di barita namardonga podon di sada seminar. Adong masada inatani paditan. Roma inatta paditaon. Ima saihirana adong suarani di bata rotu ibana. Dungi didapoton ibana ma amat tapat ditei dohot akka parhalado kidi seminari dido inattay ma pa. Adong pesan sidde bata dang masuk akal hunian. Alai suara na sidde bata na hubigi jala mangkura turuhaku dohot toatetekku. Dido suarai di bagasan hadiriokun asa marsal tuau dicuruni seminarom. Dung songoni dido di pabuah tu amat tapat ditay do to kasituing. Dungi rembar diskusi masih tuar pad ditay. Dung mardiskusi amat tapat ditay medok aneng marsalto inatay dicuruni seminari dungi didok ma. Iya pala masuna imana di pabuan kaning suara ni todi suara ni bata ninna ning marsalto jul seminaro. Dungi di palos jala di ijinton par seminarima. Hape nung diulahun inatay marsalto di julu ni peserta seminari. Tiba-tiba songgok marohanya ka peserta jala bubarma. Mermelakan bubarma sudi pesertai ala namar salto. Ima dijulu ni pembicara, dijulu ni seminari inatani paditeng. Udang mana kecewa. Alai nong 2 menit itu orang masalah jongjong. Tordidok
sada amamama. Mulai hari ini, mulai sadarion innaman. Naso Kristen naso manad dari bata, ala yang go sadarion, gabi Kristen namau, jala bertobat namau, jala ikut diri namau, gabi Kristen namau. Inna iba namau. Ternyata di doksi Addison, ada orang masuk seminari makatahatai, ima amat tanah adesi, di dok ibana tuinat tapat ditain. Tinata dipadite, tak dong di Batam. Hidup ibana, kalau memang Tuhan ada, dinna. Atesi, saya minta Ibu Gembala melakukan salto di depan seminar. Dinna, na atesi. Neng mempermalukan, jala di bote mana, mok rinat tapat dite. Dan mungkin marsalto, ay tiburun nabe, hampir 200 kilo, dan mungkin orang di dokon na atesi mah. Alai diulah ni mana gabe sudi majormai mga tusi na tinggal di sini. Ternyata peristiwa itu adalah kehendak Allah. Sakap ni di batano. Dapat karong sa persyaon meragam do memang dibahin Jesus bataridahon. Huhut papatarhon hade baton na tucorna. Aidang boy holan marhite hata. Alai tongdo di pataridahon de bata halongangan. Di pataridahon do hade baton na. Termasuk do panguluhon akan amate. Mabemerdalan akan apapang. Marnida akan nama pitung. Bahkan pamalum akasahit di patuluhon debatado di papatar jisdo hade baton. Jalaido na nahing idot tadi bagasat tupukon di patridahu desus do hade baton na tulu halak sisean ima Petrus Jakob Johannes di patuluhon marhiti halongangan na di atas dulu Jesus namar sangat namar mulia di patadahon songon debata ibana sido berengot tanah kaningani tersonggot natului tersonggot nasida ala dibereng imana kaningani bahwa bersama ima di rakdo Jesus adong tul songon nani ida nasida ima si Elia dohot si Musa. Dia karong saha porsyaon di halongangani di sido nakaning idotan panidangyon ni si Petrus pola di do ibana naing benon na sopo tulu di dolohi alai di popai Jesus taksoni. Justru di sondo di patuluhon imana kaningani tapi gima di panidangyo bahkan dipakai Jesus na kengani dipakai di batado ubun embun papatarhon hade baton na di tonga-tonga ni sisiani nama kuling siat obuni nama dok odo anak kakulungaku tangi hok kamu ma ibana luar biasa. Nama duk di si iman akhirnya Yesus dimuliakan bukan hanya saja murid, tapi mau dikatakan bahwa Yesus itu luar biasa. Narosian obuni al-sata oloi. This is my beloved son, with whom I am will please listen to him. Nama lapata doi iman akhirnya ini nama duk sian hade batona. Sian obuni di paturun ternyata dipakai di batado obupe dipakai do papatarhon isi do Jesus. Jadi do somal na setado rupani suku-suku ni Jesus tu sisiani isi do au di do kala isi do kam arong mado sili arong mado raja arong mado sana setonga-tonga ni parangi alai setonga-tonga ni sini mado mesiasi. Dia makadong asaha persyaon.
Onom ari dong di hati daku si Petrus Tuhan Yesus anak ni di batana mangulu. Jala di dogma imana kaningani. Diperkuat hapor syaun ni nasida maka tidak kun. Di atas ni duluhi laho papatarhon. Tuinganan na suhinak kanyani. Dia me. Ima pola do didok. Muba rupa ni Tuhan Yesus. Sada marsino dang mabuhina somo matani hari. Luar biasa. Imalani hasanga ponna. Somo matani hari buhina. Mamotar ulus na somo na tiur. Luar biasa. Jala didok mersilam ulus na. Botar sahali. Naso dapat boton di panuci. Di tanah on botar na somo ni. Luar biasa. Merlinang-linang para beton. Iman apa tol hason hasangapon di Tuhan Yesus. Barang anong bui bedikonota songoni di portibion. Tradisi ko tersunggul hitanak kaningani. Dangadong nasotar patupa debatan songon ilustrasi nak kaningani. Alay nabui dui mapau bahu rohani jol mama bujol malam porsia. Lan patanna di sido na yung idot tadi makadong asaha porsiaon. Marhite turpukon debata sa diri do menghadirkan si Musa do sedia tudologi gabe makatai do Jesus. Halo nganga dui di sisiani nang dihita kadongan. Hala nang liling manadikon hasyangan o boy hadir jala makatai do Jesus. Nahinatan na sidai ima taringo tuhaluaon namanis ni jolma di portibion. Ibaga sa Jesus Kristus idobeno ujung nilakana si paujungon namay di Jerusalem. Manaw si taonon pola idok pola mati tersilang alay mula mangulu di ari patuluhon. Na mangihut panidangion pengakuan ni di batato anak ni jolmai ima Jesus dada holat terbigi. Moro sama padot ni si Yohanes di sungai Jordan. Ditiki ro burung merpati. Ima pabuahon hasangapun di batang. Alay Roma musi dipasiko lemakin disempurnakan di duluhun. Ima gobaran ni di batang. Ima kudi. Ai ido nasa situ Jesus tu sahali nunga di paula. Di batang tu Jesus ima kudi kumparan ni debata. Lau sido nang dohon tu hita. Ita pe anak ni debata. Nagabe ikon maniru manang ukurata role model kita adalah Yesus Kristus. Itu benar si Paulus di Filipi 2 ayat 5. Songo parohani Kristus ma parohamuna nama dok ido role model kita. Bagaimana kita seperti Yesus Kristus di parohau, di pakatai, di pembahiran. Ala gudang do colma namar pikir ola kasonangan di portibion, ola paudion akka permainan portibion, holan i manakangani, holan na diduri di pature-ture. Alay lo sido na nang idota marhite turpukon. Asa nang idota di si ima bagaimana kita menyadari son na ni turpu tasadarion mangasahon di bata. Dohot manada haholongon isido Jesus dihita. Lau si mara nanaing gebisada juju hita. Pengakuan kita, pengenalan kita setiap harinya. Asa unak kolan sekedar dipisik, dot holan sekedar ritual. Tetapi kita mau meyakini ima Jesus da gabe mapo kalongangan. Nama dok halongangan itu hita. Dia may odo anak kakolongani. Halomuan ni rohaku di bana. Namar lapata tui asal lam takas nama dok di bagasan ngolutta. Nang dihata di pabenata. Nang marsanga Jesus tingulu ni akana porsia. Marhiti na tao mangulahon lomo ni rohani di bata. Ido na nengona. Asa tapasiling mapangalahon na mga asaw pagkilalado akapikiran. Asa tapasiling mahol na mga asahon gugo. Alay naing matapangasahon hata ni
di bata. Ingot ma, songon si Petrus si Johannes nakalingani nama katidakon na di bagasan nama biar ibana alay nung di ida. Bahwa begitu kan tidak mustahil. Mani kor biar ni rohana di bagasan mulai tormago. Alania ala nung anakeng di ida halongangan na siya di bata. Alani ma dia makadonga sapor siya. Naing ma Jesus itabain gabi raja di bagasa gulutta. Hasangapon itu kan Jesus dana alani hita. Ala ibana do patamaho kita asa marsanga marhiti muda ni Jesus di doluk Golgota. Ibana nang mate jala hesian na mate. Marhasangapon la pamona kita jolma siya perdusauta. Alani unang biadong situ Kristus na ibiyahato manang mabiar. Tayo ma una nong be bierta sudi mai ta makatidak kun hakukun na matuk songo pa didengen di parpesalmeni di do di pesalme tulu busada ayat tuli sehoma gabi dulu partano batu diau gabi hutan aku ting lao pangulu au asa na takas don las di sidu hita diajak dia madungan di sitaonon do di tujuan ni ulau ni Tuhan Yesus ay dung sundi hamunakom tertulus masudia kana porsi siani neng botota dang be mu dang adong be musu sia biaran nama bay padilian dang adong be produksi biarata alai naing ma tadiyo omos hatani debata ido mangalir diita haluau do panidangyon panadota di Jesus Kristus amin. Mauliate madiho ale Tuhan debata marhiti hatam nabadiye. Amin.